kami sampai di siko. Dan Dapuk Ni sarato baratuak tambaliak. Terima kasih, Dapuk Ni baratuak tambaliak, selamat jalan. Labiahkan. Kapasan Bang Herman sarato Mak Adang dari Gadong Batu ko jujur. Gak rancak tadanga kukuak Yanti. Pirek ma nan bapakai? Pirek nan kini atau lai pirek nan lamo juo? Dari Mak Adang jo Bang Herman. Yanti, ulang baliak. Ko dari Daijun dan tolong jalehkan. Pirek dari ma ko Ti? Bia batambah rancak suaro Yanti dan urang batambah kapik. Baringin di laman surau, pautan ayam kaduang gombak, nan punyo rajo angek garang, rajo kuaso sajak dulu. Ingin bana kami manjalang pulau, sampan ado pandayuang indak, ka putiah mato dek mamandang, pulau batambah rancak juo. Pirek dari ma? Dari Daijun. Oh, tolong. Sasudah Yanti Kateh, nan dakek tukang saduang pulo dek Lasanabu dari Dagodo, aia di jo rombongan dari Gadong Kandang. Pirek dari ma Ti? Bang Herman sarato Mak Adang. Kalau iyo lai nan lamo jo, berarti ngangak nan lamo tu, Kak, eh? Iyo, iyo. Sasudah tu nan dakek tukang saduang pulo naiak. Padusi, kato. Tolong nak kito kan satu. Dari Dagodok Bang Yeldi, rombongan dari Galuh Gandang, kato tadi. Sudah kenek Lucy dari Bapak Yaya. Bang Ai Sutan Sati, selamat datang. Ulak baliak Rosa. Indak Dagodok, Aa Yeldi dari Galuh Gandang, tolong Rosa dek. Ucapan salam yang bagurau dulu dari Ujan Dinai sarato Bang Momon, kato Bang Salam kapado dunsanak kito nan datang pado malam. Pasan. Baa lai ko Pak Wo, dek Mak Dang. Antah badan nan kurang sehat, antah pancaliakan agak barubah. Ko jujur, dari lua kami caliak lah bantuak urang salayo sajo nan dendang ko kampek. Sampaikan dan salam dulu dari Bang Ais Sati kapado paguno kito nan datang pado malam ko. Salamaik paguno, salam tujuak di Papanjang. Sasudah tu Kacang Lucy dari Bapak Yaya. Tolong Lucy, dilapis sayang balengek kalau ibu tengko dari Papa Yaya, Lucy, tolong Papa Yaya, Dedi dan Damandan, Lucy. Bapasan Papa Yaya, Lucy. Tasabuik bana Papa Yaya, urang bagurau bijak bapaham, kama bagurau lai nyo tibo, pandai bakawan lai jo batin. Arok jo Lucy mambari kaba, kaba ka paubek palarai damam, manga barito buruak Papa Yaya tarimo, Lucy ka sairiang jo nan lain. Dek Papa Yaya jo nan lain. baranti lah dari bank tu, satu recun. Nan bisi ko angak-angak lah. Tadanga dek kami iyo pulo agak lain. Sabalun Yanti ulang lah baliak. Angak-angak, angak-angak, sia nan angak-angak. Dari Yanti. Ulang. Lanjut. Sambut bunyi knalpot RX. Tolong Yanti rendahkan Bang Icun. Dan sasudah tu, naiak pulo ayang Bang Momon ka Pasan Madang, sarato Bang Herman. Dak, yang Bang Momon dak tabao doh, Bang. Lansuang ma-SMS bisi ka Ujan Rinai, dah. Sabananyo nan basabuik ngangak-ngangak, urang nan batanyo tadi tu aja. Tolong Yanti. Babang Icun di Jong Pantun, dek karano yang Bang Momon dak tabao kaset lagi ko. Iyo, ndak itu kan, ndak tahu. Nan disabuik nan ngangak-ngangak tu urang tangango mancaliak rosat. Dari Bang Momon. Bang Icun di Jong Pantun. Lamak pulo dek Yanti mambaokan labiah tapek pado Lucy. Baa bunyi tadi, Ti? Aak ngangak, aak ngangak, baa tu, Ti? Ulang baliak. Dan selamat datang tigo sipatiak Baitam Datu Pucuak, Harimau Damam dan rombongan. Samo ka dalam kito badatuak. Tigo sipatiak. Dari Ayah Di. Salah danga Ujan Rinai. Ambo manyimak pulo tadi Ujan Rinai. Ndak aak, pagurau ngangak, pagurau ngangak lagi baco tu. Nabi sapangkuan den bao pulang, lah jadi bareh bao ka balai, bao ka pakan saruaso. Kalau dibuliah kandak di ati, ndak jan lamo Bang Icun ka gamang, supayo nan kusuik dan jo salasai, ka Aia Putiah Yanti bamintuo. Sabalun kito belek ka labuih tasisir, ko dari tigo sapatiah. Dari Datuak Pucuak Harimau Damam sarato Maitam, 10.000 dipapanjang ka labuih iko. Nan partamo, ucapan salamaik datang dan salamaik bagurau samalam suntuak. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang di tampek amuah pado malam ko. Dari tigo sapatiah, jan mangulek ka mangulek. Yo naiaklah bintang paramban ko sanampu. Mamah je kan.